Kardom, pini adap birta along pen neli Samir Singh Jainti Ketharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Pangthek thekthe atum forest asai hem along ingnam raikom asaikhi atum ave pu apor kimi cho-ensi ke-ongdung athengpi Paipai niphai sirkep ajo kanghu ponlong abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Kedamtang arni Assam Chief Minister pen kapangdak pon ingnam raikom asaikhi atum nampi alongsi dodam nangji tovar arai kali pu pachinilo. Seta Karbi Anglong along langdamlote ingnam raikom asaikhi atum aphan ke tovar arai si ketheklong ke-ong. Non thengpi thengphrang kavedet pen ajok apor pen arvi ta avedet asonlo. Lapen ason ason akeso ta nangklang bomtanglo. Lasi ingnam raikom asaikhi atum thengpi kepon kanghu atum aphan kekhang nangji apor nanglelo. Lapen non nampi keparu-er ajok komatne kithi kejang ahut me lang kepalongji aphan thengpi anta ke-en athai avetanglo. Lasi Kuligaon Sub Beat Forest angkangchot pu kalira Karbi Anglong angkangkap thengpi kanghu kapangton thekji aphan bidi keme kedeng ponsi keme pusi cheroktok arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kachiningri pado. Dongkamukam Nokchamlangso picture ahin pen kabonda pon Miss Dongkamukam pu a-video album harchi kenep patangsi kangpu ajai mek kepidu pon abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Miss Dongkamukam pu a-video album Paipai niphai kep arni adap porphai sirkep apor pen Dongkamukam rongsopi Chirimukam along Dongkamukam Forest Range a-Ranger Bidyut Pal Ronghang arideng pen kangpu asai along alangli chorus tangpi Eni Ingjaipi, producer Moina Terangpi, Concept Ekon Timung lapen Purnima Timungpi atum chetongdun. Miss Dongkamukam pu a-video album along kacheparjandun atum lake Kiridhan Kramsa lapen Mirbin Teronpi, lyrics playback singer Sujit Ronghang lapen music Kirikat Dongkamukam atum henlo. Pini adap birta ke lapu-ansi kangton paiklo, domi thakmi, kurvangthu.